Os o'n dan gwell. Wrth gwrs. So ni'n mynd i gyfuno'r ddau ar gyfer creu un risat. Le ni'n dechrau? So ni'n mynd i ddechrau wrth baratoi y chili lili. So'r cam cyntaf i roi crwchan ar y tân, a'i fewn i hwn, dwi'n mynd i ychwanegu, wel, mae eisiau peint a cwarter o fineg arnoch chi. So mae 'da fi peint yn hwn, ond yw un botel ddim yn ddigon, a mae 'da fi peint o fineg seidir. Hwna'n dwym wedyn ni, Gareth. Gobeithio bod y larw'n bant. I gyflymu, achos na pam ni wedi cynesu'r crwchan yn barod. A hwn, dwi'n mynd i ychwanegu siwgr. So, siwgr cyffredin, yni, so mae hwnna'n amlwg yn mynd i doddi yn yr holl wres yma. A jyst yr hwnna i bwynt berwi, tra bod hwnna'n ffrwtian, llai sôn i chi am y llysiau. So mae 'da fi gyfuniad o anna fathau o lysiau fan hyn, piprau coch, mae 'da fi blod fresych, winwns, chili, cucumber a kidney beans. A mae eisiau 4 pwys mewn cyfanswm. Wow. A na gyd chi'n ei wedyn, mae eisiau dipyn o amser, mae'n broses bach hirwyntog, so mae eisiau torri'r llysiau yn fan iawn, a bod nhw'n gyd tua yr un maint. Mae hwnna'n bwysig i sicrhau bod y cyfan goginio trwyddo yn yr un amser. Reit, wedyn, mae plat yn mynd ar ei bennau, a chi'n rhoi 6 ounce o halen a ben y llysiau mewn disgyl, a chi'n rhoi pot ar y top, neu tin, a digon o bwysau, a chi'n gadael e wedyn am ddeuddydd. Reit. Pam de? Sa'i beth i'r pickles? Pam? Just fel i wedyn, dim yn... Na, jyst eisiau rhoi oergell, na dim byd, jyst gadael ar dymerdd ystafell, achos ddim sy'n mynd i ddigwydd, mae'r halen yn mynd i dynnu'r lleithder a dŵr allan o'r llysiau, a fyddech chi'n synnu faint o ddŵr sydd yn y llysiau yma ar ôl bod yn suddo yn yr halen. Wedyn, mae eisiau hidlwr, a mae'r llysiau i gyd wedyn gael ei dymchwel i fewn fan hyn, a wrth gwrs mae'r halen i gyd yn tynnu y dŵr allan, a chi'n gweld y dŵr a'r halen jyst yn cwmpo fyna ar y gwylod. A'r rheswm, mae'n cadw'r llysiau yn ffres, mae'n cadw nhw'n y lliw nhw'n dda, maen nhw'n llachar, a hefyd maen nhw'n cadw ansawdd, maen nhw'n grisp. Reit, so nôl â ni at yr fineg, mae'r siwgr bron fod wedi toddi i greu pwll, a nawr yw'r cyfle i ychwanegu'r llysiau. So mae'r cwbl yma mewn. Iawn, 4 pwys, a mae hwnna wedyn yn cael ei fydferwi am tua 10 munud. Eto gyn, ni'n eisiau goginio'r llysiau yma, achos da ni wedi ymdrech i gadw'r lliw a'r blas ac yn y blaen. A hefyd, mae yna gliw yn y teitl, sef chili lili. Mae 2 chili coch yma mewn i'r pickle. A fel ni jyst bod yn sôn drwy'r wythnos, Gareth, ni'n sôn am sut i edrych ar ôl yr amgylchedd y ffethau. Mae'r llysiau ti'n defnyddio fan hyn yn gallu fod rai sy'n felly dros ben, bod ni ddim yn gwastraffu, ynddo fe? Ie, na ti, os ydych chi gormod o lysiau, felly yn yr oergell, neu felly bod chi cwbl o flod fresych yn yr ardd, mae hwn yn gyfle nawr perffaith i fod ati i baratoi'r preserves a'r pickles yma, mwyn i cadw nhw. Reit, nawr te. So wedyn, mae hwnna'n ffrwtian a berwi. I hwn, mwyn trwchu y gymysgedd, mae eisiau y past. So fe'n y ddysgl, dwi'n mynd i ychwanegu llon llwy fwrdd o flawd corn, so mae hwn yn mynd i drwchu'r gymysgedd. Allan o'r fflamau yma, dwi'n mynd i ychwanegu tiwmeric, mae hwnna'n rhoi lliw. Wedyn, mwyn ychwanegu blas, mae 'da fi powdwr sinsir. A mwy o flas, rhywbeth sydd bob amser yn cael ei gysylltu gyda pickle yw powdwr mwstard. A ni'n sôn bod ni peint a hanner o funer, neu peint o cwarter. Mae cwarter peint ar ôl, a nawr mae'r cwarter peint ychwanegol yn cael ei ychwanegu fewn fan hyn mwyn creu rhywbeth o past. Tipyn o flas yn mynd mlaen fyna, no se? Mae yna dipyn o flas fan hyn, a rhwng y chili a'r spices bach yna gyd, mae hwn yn mynd i fod a tipyn o spark. Spark yn mynd yn dda iawn gyda hyn, o byddai'n ngegi ar dan nawr. Reit, nawr, so mae hwnna'n cael ei ychwanegu. A na beth sy'n mynd i ddigwydd nawr, mae'r lliw mae gyd yn mynd i gael ei linku gyda'r llysiau, mae'n mynd i droi lliw, a mae'n mynd i drwchu, a sicrhau bod yn dod i ferw mwyn i'r llysiau yma i goginio. Reit, a ddech chi'n falch i wybod, mae gyda fi wedi bod yn ffrwtian a tywhau fan hyn. Newyddion gwych. Dyna fe. Reit, na'n dro'n fflam i ffwrdd, achos da ni'n barod nawr i lenwi'r potiau. Wedyn, nawn ni sôn am y potiau, mae bwysig bod y potiau wedi cael ei sterileiddio. Hynny yw bod nhw wedi bod yn y ffwrn am 5 munud. Ac unwaith eto, Gareth, mae ffordd da o ailgylchu poteli, jariau. Cyfle gwych yna. Ail ddefnyddio nhw, ynddo fe? I baratoi nhw yn y potiau yma sy'n cael ei ailgylchu ac yn y blaen. Yn lle
pyrnu pethau yn y dolyg ma, pethau plastig a phethau fel ni, allwn ni wneud hwn fel anrhegion yn lle, ynddo fe? Fi'n siŵr bydde rhywun rhywle yn gwerthfawrogi'r ymdrech yr amser a'r meddylfryd tu ôl baratoi'r picl bach personol yma. So wedyn chi'n llenwi nhw i'r gwddf mwyn sicrhau bod ddim pyllu air dy chi. Mae rhyw Gweld y funud fyny lliwiau rôl, i gyd Gareth. mewn yna. A byddech chi'n rhoi ceiad ar y top, a wedyn label a dyddiad. Mae'n debyg iawn i hwnna. A mae yna un ar ôl, Lyfli. sef yr wynwns coch yma, sbarc a than. Iawn. Reit, so mewn fan hyn, dwi wedi llenwi'r potiau'n barod. Dwi'n mynd i gael blas bach, Gareth. Ie, na ti, so bydden ni'n gweini nhw wedyn gyda selsig, siap tân gwyllt. A i'r sosban, mae'r fineg yn mynd, mae'r siwgr yn mynd. A dwi wedi llenwi'r pot gyda wynwns coch wedi cael ei sleisio yn denu iawn. Mae hwnna'n bwysig iawn. So fydden ni'n ei sleisio nhw wedyn yn y prosesydd bwyd. Chydig bach o chili sych, mwstard sych, a fyddech chi'n llenwi nhw wedyn yn syth yn y pot. So mae'r fineg bron fod yn gynnes. So mae bwysig bod y fineg ar y cyfer ni na mae hwnna'n iawn, ond adre fydden ni'n cynghori chi bod y fineg yn ferw, a mae hwnna yn barod ar gyfer yr ail risat tan gwyllt. O, Ffantastig. hyfryd. A mae'n mynd yn berffaith gyda'r selsig yma. Hyfryd iawn. Ie, diolch yn fawr iawn ti, Gareth, mae dy rhywbeth i wneud nes mlaen, ynddo Ti, os, mwy o ddanteithion. Mwy. Diolch, Gareth. Diolch yn fawr iawn i ti.